Le mouvman patriotik pankor fer okenn lalians, okenn negosiasion, okenn koutchou-koutchou, okenn koz-koze avek okenn lezot parti politik. Nou tann dir ena koz-koze. Lor sa reform elektoral la, ou trouve ki'nn arive? Kifer Jack inn avoy sa? Kifer Jack pa'nn pas so lalwa? Se vre, li pena trwa kar, me selman 3 mwa ziska parlman repran, negosiasion pou ena anba latab, pou servi elektoral, reform elektoral, kouma enn labwet pou sey gagn enn lot parti politik pou rant dan gouvernman. Nou, mo pe redir ou, eleksion pou vinn kan li pou vini, le mouvman patriotik, zordi, nou an faver grandi nou parti, kre nouvo lafors, parski nou fek dir ou zordi, bann Morisien anvi trouv enn nouvo vitrinn, enn nouvo vizaz, enn nouvo lekip, enn nouvo tim, e bann dimoun progresis, sosialis, bann dimoun ki pa'nn vann lepep dan lepase, kan zot o pouvwar. Bizin le mouvman patriotik. Nou pa dir nou tousel kapav fer sa. Ansam avek bann kamarad zenn, nouvo progresis, nou kapav, bann kamarad, kre enn lafors pou sanz ledone politik dan sa pei la. Me si arive eleksion vit vit, kouma nou kone, dan tou eleksion ena lalians, nou pou bizin fer enn lalians, lerla, an fonksion de nou program, an fonksion de bann kalite dimoun ki ena dan lot lekip, nou a deside ki nou pou fer, bann kamarad. Me mo kapav dir ou, sa lalians evantiel ki nou pou fer, si nou fer li, li pou baze lor program, li pou baze lor kalite dimoun ki ena lot kote, li pou baze lor sinserite, li pou baze lor langazman pou met an pratik sa program gouvernmantal la, e non pa vinn koz koze la dan ler, vinn fer fos promes. Enn fwa o gouvernman, oubliye bann promes. E lesoz, bann zafer pa pou tarde pou konkretize. Sa 9 mwa ki reste devan nou la, pou pas tre tre vit, bann kamarad. E nou, dan mouvman patriotik, mo redir ou, ninport ki arive, nou pou dan gouvernman apre eleksion zeneral, parski azordi, le mouvman patriotik ena ase lafors dan sertenn sirkonskripsion pou nou balans, pou nou fer labalans, pou nou deside kisannla pou dan gouvernman prosenn eleksion, apre le prosenn eleksion. Prosenn, nou pe rant dan enn lane elektoral. Donk, li inportan ki avan nou rant dan peryod de fet, nou reflesi. E mwa, mo mesaz zordi, lor lekel mo anvi fer zot reflesi, se bann kamarad, repran kontrol e angaz zot. Angaz zot kouma? Reinteres zot dan politik. Nou kone boukou dimoun ki prezan zordi, zot pa normalman al bann kongre, zot pa kontan swiv politik, kan mo zwenn zot mem, zot dir mwa, "Anvi lor politik la ankor." Me mwa, mo mesaz, se repran kontrol. Repran kontrol to pei, repran kontrol to sosiete. Parski li pou twa sa. Li pa apartenir a politisien. Twa to enn politisien, twa to enn lider. Repran kontrol to kartie. Nou pa gagn drwa les nou kiltir politik, les nou listwar demokratik afekte, sanze, parski enn bann lider anvi gard pouvwar. Lider li pa eternel li. Lider li bizin ale kan li fane. Zot dakor, zot pa dakor? Enn lider bizin ale si li pa pe kapav tini so parti. Li pa kapav renom li, renom li, renom li dan parlman, li swazir limem, li met dan parlman. Kouma li posib? Si demin, apre demin, lider